Biz Raymond Alman'la bu ıı, söyleşiyi gerçekleştireceğimizi ıı, kararlaştırdığımızda Merve ile alakalı Bayan Münç'ün de şu an kadrosunda bulunan futbolcuların orijinal bir formasını gönderdi bize. Kendisinin de bunun üzerinde imzası var. Ee, i̇nşallah size yardımcı olur ıı, diye bunu bize gönderdi. Biz dün elimize geçti bu forma. Yani şu an forma ıı, fanidi. İnşallah bu formayı nasıl en iyi şekilde... Iı, işte artık açık arttırma yöntemiyle e, bir insana ulaştırırız diye bir konuşmalarımız olacak. E, bu konuşmalarda da Rahim e, Zafer abimiz bize abilik yapıyor. İnşallah bunu netleştirdiğimiz zaman Bayan Münç şeffaf olmamız gerektiği için e, Bayan Münç de bununla alakalı bir bilgi vereceğiz. İnşallah bunun da devamı gelecektir. Çünkü Bayan Münç'ün çok ciddi bir referans. E, bunu da bir kısa olarak söylemek istiyorum. E, Peki, son soru. Evet, um, Barış Bey sizden biraz uh, beklemenizi rica edeceğim. Emre Bey şu an göremiyorum ama sorusu var. Sorusu yukarıda yansıtıldı. taş taraftarı önünde oynamak nasıl bir duygu ve onu en çok etkileyen taş bestesi nedir? Bunu hemen bir çevirip soralım. Raymond um, de Emre hat uns eine Nachricht geschickt und Emre Çınar und er möchte wissen Was ist das für ein Gefühl, gegenüber den Bishiktaj-Fans zu spiel äh, spielen? Und er möchte gerne wissen, welcher Bichita fan fangesang ähm, dich am meisten imponiert hat. <laughs> naja, also äh, zuerst einmal muss ich sagen, also es war immer was Besonderes, im äh, Üneni-Stadion zu spielen. Das war damals ja für mich ein Highlight, weil ich habe nie so eine tolle Aussicht gehabt wie im Üneni-Stadion. Ähm, es gab damals einen Schlachtruf, zeigt die Faust Buraya oder irgendwie, ich kann, kriegst so nicht mehr auf die Reihe. Jumrukava ja. Du hast, genau. so hast es richtig, hast es richtig hinbekommen. Ähm, und ich muss sagen, äh, ich habe das nicht verstanden am Anfang, bis mir meine Mitspieler gesagt haben, ich muss die Faust zeigen. Und ähm, bis ich das kapiert habe. Äh, ähm, war schon war schon fast zu spät, aber die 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 Fans haben sich dann trotzdem gefreut, dass ich in die Kurve gegangen bin, weil das war für mich natürlich Neuland. Aber das ist mir so im äh, sage ich mal, ist so hängen geblieben bei mir. ya İnönü'nde oynamak e, neden çok güzeldi? Çünkü en güzel manzara İnönü'de bulunduğu için diyor. Benim için orada oynamak her zaman çok güzeldi. İkinci e, ikinci sormuş olduğu soruya da işte aklında kalan bir tezahürat var mı diye. Ya dedi bir tane tezahürat vardı. İşte böyle yumruk vurmak falan da tam anlatamadım dedim. Mehmet Ali orada işte dedi e, yumruk havaya. Baştan zaten anlamamıştım dedi. Hiç bilmediğim için bu şeyi dedi. Sonra takım arkadaşlarım bana dediler ki işte oyunculara e, seyircilere doğru koş. Yumruğunu göster. E, göstermediğim halde başlardan anlamadığım için dedi beni çok güzel karşılıyorlardı. E, seviniyorlardı ama ondan sonra anladıktan sonra daha çok keyif aldım. Ama bilmediğim bir e, olaydı dedi. Bunu da bu şekilde cevap vermiş oldu. Danke diğer aymandı. Şinasi abiye geçelim. Aa, Ali Aydın da gelmiş. Hoş geldin Ali. E, Şinasi abi'm Barış burada. E, şöyle yapalım o zaman. Sırayı Barış'ta, Ramazan Barış'ta. Tamam. Barış Hoş geldin Hoş bulduk sıra bize geldi ee, çok da hemen fazla vaktinizi almadan o hashtagli olan soruyu hemen sorayım ee, şimdi tabi Alman denince tüm Beşiktaşlıların genelde hatırladığı iki şey var ee, Bir tanesi şapkası zaten meşhur bahsedildi İkincisi de şu meşhur Rosenborg maçımız ee, tabii unutmak istediğimiz ama bunca sene üzerinden geçtikten sonra da artık be, ufak bir tebessümle hatırladığımız bir maç o maç. Ee, Deplasman'da oynanan e, ve kaybettiğimiz 3-0'lık bir maçta Alman bayağı bir eleştiri almıştı. Ee, özellikle dünya çapında olan böyle bir kalecinin e, ilk senesinde bizde şampiyonluk yaşadığımız e, kalecimizin Böyle bir performans göstermesinde bayağı bir gazeteciler eleştirmişti. Ben sadece o maçta bir şey dikkatimi çekmişti. E, yenilen üçüncü golden sonra ceza sahasında e, Alpay e, oyuncusunu kaçırdığı için e, gol yenikten hemen sonra bir Alman'ın böyle 2-3 metre önünde bir karşılıklı yüz yüze gelip böyle bir durmuşlardı. Sanki böyle kavga edeceklermiş gibi. Acaba o arada aralarında bir diyalog geçti mi? E, karşılıklı bir konuşma geçti mi? Onu merak edeyim ettim. Onu sormak istedim. Bir de eğer vakit vakit varsa Alman'ın şu anda çalışmış o çalışmaya devam ettiği Miami United'deki bu fan club olayıyla ilgili benim bir sorum var. Bayern Münih'in dünya üzerinde en fazla üye taraftar üyesi olduğunu açıkladılar yaklaşık bundan 2-3 hafta evvel Deloitte Money liginde ve bundan da muazzam bir gelir elde ediyor. Bayamini bu fan club üyeleri kulüp yönetiminde bir üye olarak bir başkan seçimi falan yönetim kurulu seçiminde oylama yapabiliyor mu? Ya da e, bunun için e, nasıl bir çalışmalar yapılıyor? Onlar apayrı konular mı? Sadece tamam. onu sormak istedim. Teşekkür tamam, ederim. Teşekkür ederim Barış. Ee, sağ die erste Frage geht eigentlich in die Richtung mit dem Rosenberg. Da sagt er, okay, das Spiel haben wir 3-0 verloren, aber nach dem dritten Spiel, äh, beziehungsweise nach dem dritten Tor, kamst du halt mit dem Alpa Öcalan so ziemlich, ziemlich nah. Gab es da halt eigentlich einen ähm, Wortwechsel zwischen euch beiden? Das war halt dann ersichtlich. Wer das. Im halt Spiel in Trondheim war das im ersten Spiel. Ja, nach dem 3-0 ähm, kamt ihr euch sehr nah und da müsst ihr wissen, ob da irgendwie ein Dialog zwischen dir und Alpei war, was da äh, an Emotionen war. Ähm, ja, vielleicht können wir ja generell über das Rosenburg-Spiel sprechen. Naja, also ich kann mich ja, es ist, liegt ja schon sehr lange zurück, aber ich kann mich noch erinnern, wir sind ja nach Trondheim äh, Rosenburg gefahren, natürlich unter einer ganz anderen Voraussetzung. Wir wollten dort natürlich ein gutes Ergebnis holen und 3 zu 0 war natürlich alles andere als wie gut. Und ähm, ja, ich kann mich jetzt auch nicht mehr genau erinnern, was ich zu Alpay gesagt habe, aber wahrscheinlich habe ich ihm gesagt, wir haben noch ein Rückspiel und wir werden alles auf eine Karte setzen. Und wie gesagt, ich wollte ihn halt aufbauen, denn wie gesagt, 3 zu 0 war natürlich alles andere als ein gutes Ergebnis. Vielleicht jetzt auch, wenn wir bei dem Thema sind, magst du was auch zum Rückspiel sagen, zu dem französischen Schiedsrichter, der dann diesen einen Handelfmeter vielleicht nicht gesehen hat oder den Ball, der eigentlich hinter der Linie war, dann aberkannt hat. Vielleicht, vielleicht nur ein paar Worte dazu, das wäre dann jetzt meine persönliche Frage. Naja gut, ich glaube, wir sind, wir, wir sind gut gestartet, aber natürlich äh, war es uns an diesem Tag dann aufgrund der Schiedsrichterentscheidungen. Ähm, nicht möglich, das Spiel noch zu drehen. Und äh, wenn man ganz äh, realistisch war, war das 3 0 natürlich eine Katastrophe für uns. Aber wir haben alles versucht und wir, wir, wir haben auch bis zum, zum Schluss haben wir alles äh, dagegen gehalten, aber es hat nicht sein sollen und äh, deshalb war es natürlich bitter für uns, äh, sage ich mal, äh, nicht äh, oder auszuscheiden. Das, das hat uns natürlich getroffen als das. Vielen Dank, Raimund. Er hat noch eine Frage, aber ich übersetze jetzt mal ganz schnell. biz Rosenburg aslında çok farklı beklentilerle gitmiştik. Çok iyi bir sonuç almak istiyorduk aslında. E, 3-0'ı bir felaket sonucu olarak kendisi değerlendiriyor. Beklemediğini söylüyor. Tam olarak Alpaylan o an tam olarak ne konuştuğumu hatırlayamıyorum. Ama onu motive etmeye çalıştım. Çünkü bir maçımız daha var diye kendisinin buna inandığını söyledi. Ben de o arada hemen o Fransız hakem hakkında düşüncelerini sordum. Çünkü dönüş maçı veya İstanbul'daki revanş maçı 3-1 bitmişti. O verilmeyen el penaltısı vardı. Bir de çizgiyi geçen bir top vardı. Dedi o hakemlerin kazanmanın hmm. mümkün olmadığını maalesef söyledi. Ama tabii ki işte en büyük etkenin o 3-0'lık mağlubiyet olduğunu söyledi. İstanbul'daki maçın çok iyi olduğunu söyledi. Ee, Soruyu, äh, yeah. nasıl das mache ich jetzt gleich. Das, das kriegen wir schon hier. Wäre ja gelacht, wenn nicht. Sir so, Raimund, der Baruch, dem seine zweite Frage ging eigentlich in die Richtung äh, mit der aktuellen Tätigkeit von dir. Er hat halt dann irgendwo gelesen, dass Bayern-München weltweit die größten ähm, Mitgliederanzahl aktuell hat. Ich weiß es nicht. Ich stelle jetzt die Frage mal nackt da. Und da hat er jetzt halt einfach nur wissen wollen, okay, von der, von der, äh, ob diese Mitglieder halt eigentlich auch einen ähm, Einfluss haben, wenn es halt darum geht, dass jetzt halt FC Bayern München einen neuen Präsidenten wählen würde, ob die halt ein Stimmrecht haben, etc. etc. Aber ich denke mal, das ist eine Frage, die kann man jetzt halt nicht irgendwie so mit ein, zwei Sätzen erklären. Naja, also Fakt ist, dass der FC Bayern München bezahlende Clubmitglieder hat von über 290.000, das stimmt, das ist immer der größte Club der Welt und Fakt ist auch, dass ein Gremium, das nennt sich bei uns Verwaltungsbeirat, die schlagen den Präsidenten vor und er wird dann auf der Jahreshauptversammlung des FC Bayern München gewählt. A, net olarak şunu söyleyebilirim diyor. Evet, dünya çapında a, üye olarak 290 bin ödeyen üyemize sahibiz. Ve gremium yani a, divan kurulu gibi düşünebiliriz bunu. Bayan Münir'in bir divan kurulu var ve divan kurulu bir tane başkan adayını a, önerir. Ve ondan sonra bu başkan a, adayı a, üyeler tarafından seçilir. Kısa, öz ve net. Danke dir, Raymond. Ehm um, ganz kurz vielleicht ich weiß dass wir halt dann auch zeitlich ein bisschen Druck sind das möchte ich jetzt noch einmal halt an unseren lieben zuhörern halt erwähnen und ähm um, ja arkadaşlar biliyorsunuz saat olarak birazcık dardayız onun için geldiğiniz için teşekkür ederim sorulara geçelim hemen hızlı hızlı ondan sonra da uh, bakalım neler olacak Şinasi abi Herkese iyi akşamlar ee, Mehmet Ali Ramazan yine tebrik ediyorum dünyaya damgasını vurmuş bir kaleciyi, Beşiktaş'ımızla oynamış bir kaleciyi yine getirdiniz. Tebrik ediyorum. Avman'a da hoş geldin diyorum. Ben kısa kısa sorayım hemen. Beşiktaş'a gelmesinde etken ne oldu? Birinci sorum bu. İkinci sorum var hakkındaki düşünceleri. Üçüncü sorum da Sertan, Sertan Eser'i iki kelimeyle anlat desem ne der? İyi akşamlar. Herzlich willkommen, Raimund Aumann sagt er auch noch einmal. Er hat halt drei kurze Fragen. Und zwar die erste Frage ist, äh, was war halt eigentlich jetzt halt das Meilenstein, dass du jetzt halt zu Wischkresh gekommen bist? Ausschlaggebende. Ähm, Ausschlaggebende. War Christoph Daum. Christoph Daum wollte mich unbedingt verpflichten er hat sich unglaublich ins Zeug gelegt und er wollte unbedingt dass ich als Raimund Aumann Bayern München Spieler zu ihm nach das Istanbul wechsel. Und nur das war der ausschlaggebende Punkt und er hat sich unglaublich um mich bemüht und äh, hat ja dann auch zum Schluss geklappt und äh, ich glaube, wir haben sie auch erfolgreich dann gestaltet auf alle Fälle. Die zweite Frage von ihm ist, was hältst du eigentlich oder beziehungsweise ja, was hältst du halt eigentlich von diesem Video Assistant Referee kurz war. das, das habe ich jetzt nicht verstanden, was? Den Videobeweis, was hältst du von der Videobeweisregelung, Ach. dass die eingeführt worden ist? Naja, also das hat Vor- und Nachteile wie immer im Leben, aber ich glaube, ähm, am Ende des Tages äh, hoffe ich, dass sich der Videobeweis noch verbessert und vor allen Dingen, dass, dass es dann auch die, die klaren Entscheidungen äh, äh, dann, sage ich mal, noch deutlicher werden. Also ich bin kein Gegner und bin aber auch jetzt nicht unbedingt gerade der, der totale Befürworter. Aber nichtsdestotrotz, ich glaube, bei wichtigen Entscheidungen kann das schon eine Rolle spielen, weil es steht ja heute sehr, sehr viel Geld auf dem Spiel und da kann so ein Videobeweis dann schon auch dazu beitragen, dass ein Spiel vielleicht einen anderen Ausgang hat. Danke dir. Äh, warla ilgili, äh, çok böyle karşı değilim ama çok da taraftarı değilim. Ümit ediyorum daha iyi bir konuma geleceğini. Çünkü artık futbol günümüzdeki futbolda eşittir büyük paralar olduğu için bazen bu ispatların yani vardaki ispatların daha net bir şekilde eğer kullanıldığı zaman yardımcı olacağına inanıyorum. So, Als letztes wollte ich jetzt noch einmal wissen in ein zwei Sätzen wie würdest du den Sertan beschreiben, der wo halt auch mit dir zusammen gespielt hat? Ja, Im Sturm. Und Sertan war sehr fleißig, war quirlig. und das einzige was er, was er aus meiner Sicht er war wirklich ein, ein, ein guter Spieler. Aber er war natürlich kein, kein Goalgetter, aber ansonsten war er ein richtig guter Spieler. Wobei ich halt auch jetzt hier sagen muss, dass Sertan Essen, der ist ja auch in Nürnberg geboren, ja? Ja. Also, auch ein Franke wie ich, aber okay, gut. So, Sinasa, habe ich äh, eine weitere Frage zu Sertan ama tam böyle bir golcü anlamında hani son vuruşlarında böyle bir golcü değildi ama çok başarılıydı onu söylüyor. Benim de sadece kendisine söylediğim Sertan Esen'in de benim gibi işte Nürnberg'de dünyaya gözlerini açtığını kendisini bir hatırlattım. Um... Teşekkürler sağ olasın Ramazan. Görüşmek ümidiyle. Um, şu an Ali Aydın. Ali hoş geldin. Merhaba iyi yayınlar kardeşim. Hoş bulduk. Ben e, Alman'a şunu soracağım. E, Stefan Kunz Türk Milli Takım. Bunu konuştunuz mu bilmiyorum ben yayına sonradan geldim ama. Yok daha ismi geçmedi yani. sen devam et. Tamam. Stefan Kunz'un milli takımdaki geleceğini nasıl görüyor? E, i̇lk geldiğinde çok tartışılan bir isimdi Stefan Kunz. E, bunun dışında e, Türkiye'de Türkiye Ligi'ni ne kadar takip ediyor bilmiyorum ama Eskiden Türkiye'de gerçekten kaleci kıtlığı vardı. Şimdi baktığın zaman e, Türkiye'de e, çok önemli kaleciler yetişmeye başladı. İşte Beşiktaş'ın kalesini çok genç yaşta devralan bir Ersin var. Ve e, kendisinin ismi Avrupa ülkelerinde geçiyor. E, Türkiye'de son zamanlarda yetişen kaleciler arasında özellikle Bayern Münih ve Bayern Münih tarzındaki takımlarda oynayabilecek kapasiteye sahip kaleciler var mı? Bunu görebiliyor mu? Son sorum da Rıdvan için Eintracht Frankfurt'un devrede olduğunu hepimiz biliyoruz. Anlaşma e, çok yakın. E, Rıdvan gibi genç bir yeteneğin Bundesliga'da e, ki performansı nasıl olur? E, bunları bir sorayım ben. E, merak ediyorum görüşlerini. Kann ich ja. ähm, Raimund, der Ali Aydin ist auch ein berühmter Berichterstatter und wir danken ihm für seine Teilnahme. Er hat drei Fragen für dich. Seine erste Frage geht über Stefan Kunz. Ähm, dass er Nationaltrainer wurde, wurde hier in der Türkei sehr viel diskutiert. Ähm, wie schätzt du so seine Chancen oder seine Erfolgschancen in der Türkei ein als Nationaltrainer? Und ähm, vielleicht kannst du die kurz beantworten, dann gehen wir auf die nächste Frage rüber. Also Stefan Kunz hat ein, äh, erstens mal war er in, äh, hat einen exzellenten Job gemacht bei der U21 äh, für, für den DFB. Und ähm, er ist Fußball besessen. Und ich traue ihm das zu. Türkei ist kein einfaches Land und Nationaltrainer schon gleich gar nicht. Aber ich wünsche ihm alles Gute und ich glaube, man muss in ihn vertrauen. Dann wird auch hoffentlich der Erfolg da sein, den sich die, die türkische Nationalmannschaft auch verspricht. Aber ich glaube, man in der türkei ist es immer schwierig egal wer, wer, wer nationaltrainer wird oder, oder auch eine große mannschaft wie das oder galatasaray oder fenerbahce äh, trainiert es wird immer äh, für und, und es wird immer dafür sein jemand dafür oder dagegen sein aber das ist glaube ich in der türkei äh, komplett normal <laughs> sağ Stefan um, işte Kunst içinde şöyle başlayan uh, başlıyor. Um, Almanya milli takımda U21'de çok başarılı işler yaptı futbolla yatan, kalkan bir insan olduğundan bahsediyor. Ama Türkiye'nin genel anlam olarak futbol e, açısından çok kolay bir ülke olmadığını, yani bütün gelen teknik direktörlerin e, her zaman bir eleştiriyle karşılaşacağı için, e, bu sadece milli takım için değil, büyük takımlarda da işte anlamışsınızdır Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon, Beşiktaş içinde aynısını söylüyor. Onun için de her zaman e, evetçiler olduğu gibi hayırcılar da olacaktır diyor. Çünkü Türkiye'de diyor zor bir futbol ıı, ülkesi. Onun için ıı, ama sadece güvenmeniz işte güvenilmesi gerektiğini, zaman verilmesi gerektiğini kendisinin kesinlikle Stefan Kunz'un başarıya ulaşacağını ıı, söylüyor. Hemen ikinci soruya geçelim. Um, die zweite Frage von ihm ist um, um, Ja, in den 80ern, 90ern hatte die Türkei ein großes Torwart, der Torhüter-Problem, ähm, dass vielleicht nicht so viele Talentierte da waren um, oder erzogen werden konnten, ähm, aber dass sich das ja in der letzten Zeit sehr geändert hat. Und ähm, er möchte wissen, ob er türkische Torhüter sieht, die auch mal in Europa oder auch in der Bundesliga oder insbesondere auch mal bei Bayern München spielen können. Er ähm, ja, will einfach nur wissen, ob du das so ein bisschen verfolgt hast was jetzt die Entwicklung der türkischen Torhüter betrifft und ob du meinst, dass eventuell irgendwann auch vielleicht türkische Torhüter auch mal bei einem Club wie Bayern München spielen könnten. Ja, ich glaube, dass die das ist richtig. Ich glaube, in den 80er, 90er hat die Türkei etwas größere Torhüterprobleme gehabt. Aber ich glaube, dass der Nachwuchs bzw. die einheimischen Torhüter immer besser werden. Und selbstverständlich es ist es vollkommen egal, welche Nationalität das ein guter Torwart hat. Wenn er, die, wenn er die Qualifikation hat und wenn er gut ist, dann wird er sich überall durchsetzen. Und deshalb würde ich nicht ausschließen, dass auch ein türkischer Torhüter definitiv mal in der Bundesliga spielen kann. pasaportundan hariç çok başarılı bir kaleciler veya başarılı bir kalecinin her zaman kendisine dikkat çekeceğini ama Türkiye'den de kesinlikle eğer çok başarılı bir kaleci olduğu hal olduğu zaman Bayern Münih'inde oynayabileceğini tabii ki düşünebiliyorum. Ve soruya geçelim. Rıdvan Yılmaz sorusu sanırım Eintracht Frankfurt'ta oynadığında Hadi Bey tekrar bir tekrarlayabilir misiniz? Hani Rıdvan Yılmaz'ın şansını Eintracht um, Frankfurt'ta... Rıdvan... Aynen. Bundesliga'da oynama şansını, Bundesliga'da başarıya erişme şansını nasıl görüyor, nasıl yorumluyor diye bir sormuştu Ali Aydın. Eintracht Frankfurt'un çok ciddi bir teklifi var. Beştaş'la Frankfurt her anlaşabilir durumdalar. E, genç bir futbolcu Rıdvan. E, Alman Bundesliga Ligi'nde e, nasıl yani başarılı olabilir mi? O Die Bundesliga der Türkei Liga sind da, schon bügfark war. Aber das war der Gage, wie er schießt, jetzt nicht mehr, das ist der Land. Genau, der Beşiktaş Becht hat einen Linksverteidiger, das war Nilmaz, der noch sehr jung ist. Und Eintracht Frankfurt und Beşiktaş sind jetzt gerade in Verhandlungen. Und Ali Aiden möchte gerne wissen: da ist er sehr viele Leistungsschwankungen oder Leistungsniveau. Äh, Schwankungen gibt zwischen der deutschen und der türkischen Liga, äh, will er wissen, wie du die Chancen von äh, Ritwan Yilmaz einschätzt. Ähm, ich, wir wissen jetzt natürlich nicht, ob du ihn jetzt kennst oder nicht, aber äh, vielleicht könnten wir die Frage so beantworten, wie du die Chance siehst, ob junge Spieler auch ähm, in der Bundesliga sich auch etablieren können oder wie du die Chancen siehst, wie zum Beispiel in einem Verein bei Eintracht Frankfurt, äh, ob solche Spiele erfolgreich sein können. Naja, ich, ich kenne den Spieler jetzt definitiv nicht. Und äh, wie gesagt, ich bin auch dann nicht der große Türkei-Experte jetzt dafür. Aber definitiv, wenn sich Eintracht Frankfurt mit einem Spieler beschäftigt, dann äh, muss er schon Qualität haben. Und äh, warum soll er sich nicht durchsetzen? Am Ende des Tages ist es immer so, dass sich ein Club wie Eintracht Frankfurt oder auch Bayern München, wir beschäftigen uns dann mit Spielern, die den Club auch, äh, sage ich mal, voranbringen. Und wenn das Interesse da ist, warum sollte der Spieler sich nicht durchsetzen können? Also da hätte ich keine Zweifel. Die Frage ist natürlich immer am Ende des Tages, wie alt ist der Spieler, welche Erfahrung hat er und was bringt er mit. Aber wenn er gut ist, wird er sich auch in Frankfurt durchsetzen. Eintracht Frankfurt, Keza Bayern München gibi eğer bir oyuncuyla ilgileniyorsa kesinlikle iyi bir oyuncudur dedi. Evet. Um, zaten iyi olduğu için uh, takım ilgileniyordur. Uh, Bundesliga'da kendini uh, işte uh, oynatır mı oynayabilir mi Orada zaten diyor kendisinde işte bu başarıların olduğuna inanıldığı için diyor ilgileniliyor dedi. Ama yapabilir dedi yani yapamaz diye bir şey yok. Sadece önemli olan işte konu dedi işte yaşı, mental olarak gücü vesaire vesaire bunları da eğer getirdiği zaman tabii ki bir Bundesliga'da da kendini kanıtlar, ismini yapar. O zaman son sorumuza geç.